boleh di mama apa dinami asa nuepe asa baik dama masih godak si bane asang dia banero hanya mata mertua de bata mangolokon hina uli hina dengan diulang tilas ni rohanami di bagasan sadarion di dona tua takas purba takas manang ujuak bola takas matu hami koparan hina tua di pasu-pasu Tuhan takas maduma jaga cuma kasam manang dohot nama orang laos padu honamang ma tugodang siliatoni asang kiat gabe lihat mangora di hami bon di hatuton suak soni nang dihita na lihat nololo kaya damang ngasih godang siliatoni.